Governu sei halo alargamentu ba mapa judisiál hodi hakbesik justisa ba komunidade. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, Ministériu Justisa fó mós prioridade ba rekrutamentu juís, atu aumenta rekursu umanu ba tribunál, hodi rezolve kazu barak ne'ebé mak daudaun ne'e pendente hela. Tuir Sérgio Hornai, governu mós sei halo alargamentu ba mapa judisiál, atu lori tribunál besik ba komunidade, no hamosu servisu justisa ida ne'ebé efetivu liu ho kustu ida ne'ebé baratu. Maibé faze ida-ne'e ita sei halo, em primeiro lugar, ita tenke haree kona-ba ita-nia kuadrus rekursus umanus, liuliu ita-nia ema sira ne'ebé lisensiadu iha direitu, tenke ho koñesimentu ida ke di'ak. Depois tenke presiza iha rekrutamentu ba iha juízes sira, i halo formasaun ba sira, i bainhira sira iha ona koñesimentu, formasaun sira hetan aptu, hetan ona formasaun i admisaun para atu tama ba iha karreira de juízes, prokuradór, defensores públiku, ita presiza sira mós tenke iha gaña tan esperiénsia, depois mak ita halo nomeasaun, kolokasaun ba fatin sira-ne'e. Agora, saida mak ita-boot sira hatete mai ha'u, com certeza ita halo hela esforsu ba ida-ne'ebá para atu bele okupa iha tempu sira kurtu, médiu no mós longu prazu ninian. Iha kurtu prazu ita iha polítika ida mak ita atu halo rekrutamentu, prepara lejizlasaun sira, ba iha médiu no mós médiu ninian ita komesa halo oinsá mak rekrutamentu atu planu formasaun sira. I ba longu prazu ita hakarak halo alargamentu ho nomeasaun ka ita destaka ita-ninia kuadru sira iha fatin sira tribunál, prokuradór, defensores públiku, órgaun polísia kriminál ninian para sira bele operasionaliza sira-nia servisu iha fatin sira ne'ebé ita dezignadu. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba grupu traballu reforma setór justisa atu labele hala'o servisu ho ansi, maibé mós labele dada naruk tanba governu iha programa ida ne'ebé atu kumpre. Tuir Xanana, servisu grupu reforma justisa ne'e importante tebes atu ajuda governu reforma setór justisa, nune'e tribunál sira bele servisu no hatán ba povu tomak nia preokupasaun kona-ba asesu ba justisa tenke ba ema hotu, no tribunál sira-nia servisu atu garante justisa ba nasaun nian. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.